Pe jalon nidon chicha shimshe son, ramne meche loy namlo sado shibe kate tenderi nimu dela, an tarin de sosho nawe, ribon chogo gongi kero mochi tsoe pe chamne gindu gite namba, tiga nanshi, tanda yurob chogo shu chidu kongu ombula, mingse kuzar kesa kongu kesa jansela, ani chisu namba, Tega na jin shungde da shungde maye pe tsoba khag tsezu namba. Suyuz na liten shi tang peri mi maang ki tso shen pe ma la tsue pe sanay tumi namba dang an tarin de pe pe mi maang namba tsa ma la an namlo sadu shi pe ka tuin tem tre ki mo de la sam tre tashi de le dang ani tene shi che pe mi yong ki shi che pe mi yong la ani sam tre lingi tuba dang chawa tam je pemen lungi tuba, tsere neme ane yon mendu shuta shuya dan ane shiche pemen yongi chikemni ki lendun kari cheba inaya ane pemen lungi tuba mendu ane dan samti tashi dele shugi tene de samen gomba ngaze shen tari de ganzu losa ki An temtin zego dang, te dang tab pin che, ani gongsa chogi, tushin min ju, kyang shin pe, kab de la, yu shu ni, tati pepa na shi che. Ani nganzu mima, ding zu gungay ne, tarin di gyewe shaharim, sotub che dre, de son zang, namba tsame, ani gyewe shaharim, che gongsa chog, kutsi kejan tenpe, kejan kejan pot tenpe, min du shu dak to ne, gyewe shaharim, gangtuk sotub che ya dang, Tega nanshi, ane tsujung ka na sera piyu, sani tsujung ka susu ina ya, ane gyewe sharim sudu nang shimba dang, tanda nangyu de mangpo jore tsame, gang gyojo dang, ane chik nang tuba, sharim sudu nang tuba naro nang bugu shuya dang, ane ger susu kimzang nalol ina ya, ngakong, ane jino gongsa jangka jimbo chok, kutsi keja du tenbay, mendo shuda shuwe to ne, ane gyewe sharim gangtuk, Sotu naro naas dursu bugi shugi yi Tadi Chino gosa jangui chimbu chok Kuzi geja na geja budu denpa dang Ani shijia nyamsum Nyoni nyoto nyoma mendu shuda shugi yi Tsamma tashi dele shugi lao ཁྱི ཕྱད མམ གསྲ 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 གས
나한테. 人不人不见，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 
오모 사바라 사바라 비마나 사라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사가라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사가라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사라마하자바 오모 사바라 사바라 비마나 사라마하자바 Yave shabde tula dunye tu yave shabde su, yave shabde tula mando vina kari rani sa shuru na. Naka su. Oy ranjan yave sa su mali va kandu jiyan chave chuchu ma si si. Yele kuncho ishi no kuchu jinje lame zono la tada du shu chabu sande. 感谢广播电台叫做也不在那些给家人的这些人的主播请进了只有观众全大家族的都在这些一些局面的场面等到这边全国的社会也当了老祖当家了大家都说他们是的感谢广播电台叫做也不在那些给家人的这些 现在人间主播请进了放纵一点的做起来的那娃主播们家做大事跟着都住那娃他也拉让家就说叫娃当家了大家都说他不送的马感谢广播等在叫做也不见没事给家人点击现在人间主播请进了今天送来他给给主席 都写完南疆都给咱们没有不算给别人对送到的春节送到了大家都说找个送点嘛感谢广播电台叫做也不在没写给家人点击现在人间都把心结了这边中国中了千八百点点我送家为一些年刚刚都接过来没写管理 这方面军队当真了，大家都说他们是的。感谢广播电台叫做也不在没写给。这边过年多，差不多送别了亲戚，进来过年都不见。这把亲戚春节祝酒，天天坐在街上能给过年节给岁钱多大过节，都连手都滚多热闹。 人间世事这么艰苦，刹那变变起了对罪，那说你给叔叔大妹，感谢这边这边那年年，苦上求助，家做大事，说明你说世间这边起了大天的路啊，变变的花朵，大街上上的不多也变变的不得了，牛肉。 上一些东西，东西家却如此简便，也帮助长那边无所谓。我们阿古若在咱达拉巴扎拉，满足一些的话，见到小满的家乡在哪？达拉萨木。 西里巴扎萨瓦西里沃沃，我爱古鲁班扎达拉巴扎拉，满足西里瓦金扎苏玛迪亚那沙萨那，达拉萨木扎西里巴扎萨瓦西里沃沃，我爱古鲁班扎达拉巴达拉，满足西里瓦金扎。
sumati jana shasata dara samudra shiri pada sawasi om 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 guru shiri vagita sumati jana shasata dara samudra shiri pada sawasi om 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 Tupinda dawala namigi, ani tigedi dusna song.
아니 대다 당연히 전도 갔다 왔다 아 되니 단다 제시다 되게 나야 치도 제제 나서 다 라이스 쿠커 쓰러와 근데 다 치중 참고적이니 단다 루샤 참 아 루티 제 종종 참조 나게 어 끝나서 아니 대다 나 대체 안녕 나올라기 된다 아 최배 최점 마르체 아니 어 두세 샵세체 어 두스 피나소 아니 어디직 제제 된다 고백 공동에 진다 두스 쉬면 되게디 코난조리 코난조리 아니 가서 그래 어 남미 부족 상마라 아니 두 가서 그래 어디 나올라 아니 구수세상유야 아니 자원남도유야 아니 무슨 대도대배야 투명 상조나로 나와서 쉬어이 디다 아니 수제 단다 차주 축지를 수제 식당이래 아니 디다 세바주요리 디 나주 비리미마 지도니 구르시구요리 제산디 차주 축지기 도나 배지 축지기 따다 제스베니 차주 축지기 수제 세바주당야리 딩 알아서 그림이 맞지더니 디 가서 그래 도시 교조 쇼구요래 아니 디다 안 당하는 신기 당 아주 고백원에 대리 고디 슈니디 아 수제 대시 고디 슈니 초중이기 토네 고디 슈 쇼래 아니 초중 아 투빈타르네 가다 장 스튜미 단다 가다 장 대시소남 라다 고난 차로 나니 소체 아니 다른 날씨기 아 수지 대신 도기 시행인데 단다 보고스미 투미 디기라기 제 한국나주 차로 차로 나니 수세네 아 단지 드린 조종이기 돈에 도체 고디 쇼비오레 지용게 드리미나 제다 아 조종기 투미 남니 기시 아니 다른 날씨기 차로 나니 참마라 아니 고백원이 주민님 답변에 투지체 쉬어이 차지 더불어나 담보 아니 개시쇼디 다 동의 나로나 자외기 나랑 좀 비리미 망치 뒤쪽이 차네 저도 조신기 그게 뭐라 아니 뒤미소 도시에 능기 요래나 대리민세지냐 로사디 능기도 만라지냐 전쇼표가 나고베기 디나로 전쇼 나로 수지 디스피기 슬라비 요리자 다 육체 뒤땅기 요르마도 미 차례나야 참아 시중신이 단다 비리미만 치는 능기 요래 제다 로사가는 미 먹을 얘기 요래자 다치기 초중이 용창 매도섬 샌드시가 조소 다 이내 실로 잡았다 직제자 미담 먹는 참보지체 흔들에 매 옷을 준비해서 중소 제다 비리미만 조수 조수 유배 아니 대린 구린나니 참아라 두시 쉬어이 아니 안 가서 그래 뒤진대네 아니 비리미망이 그 팀이 남바 차례 망부시다리 아니 디인주 때문에 아니 디인주 나주 뭐니 저기 가서 그래 소수중심 균련남백이 리유그릴라 차시딩샵에 리그 추시기 리그 아니 나도 지소를 편비 리그 가리 여비네 되게 대참마 게메 나노 유외게 아니 나도 대리 점으로 제 구제 시작이 잡된 두바다 냠도라 아니 자발로 유외게 아니 통에 점점 나로 나세 네 진다다 대니 쉐디 조디 아니 소치슈 땅만주 또 단대 대리 로사기 추추 자고다 떠든지니 콘서트 경부 좀 초기 굳이 제불 두고요 인자 콘서트 경부 좀 초 아구이 티슈 트셰기 안데 단단면주 난 심바 차디요리 지단기 나버주 시요리 경부는 지 로사기 참진나베 아니 단단 인진 동동지 나로라 참디다 아니 메마로 로데부 요야 된다라 구이 트셰 두수 야보 유여바 두수 카페요리 지단 안에서 상막 가위에 유지 차기요리
아니 당하나시 나랑무연의 무진이 장원롱제기 저기 가족이네 망소 시진이를 급해 망소 통일 용구를 공원에 자외기 및 구수 내법토네 가족이네 만졸로 대비용할 된다가 가족이네 딘당기요래 당연히 나랑무연의 다치기 뒤균대네 아주 뒤쉬고 풀기요래 아니 샤브림 두나기요래 제가 대리믹스에게 흉대랑토네 아니 샤브림 두야기 까제페이장 총중수수원이 후다보다 능기요래 당연히 두제도 뛰니 예 비교해야돼 나무소 아 로사칸로 총중의 루루 능기요나 인지민지 대대냥도 아 로사기 가든지 보면 보시니 아 두제 까마추 중앙에 마주리네 장군지 구제 샤브림 두로지 신의 비교해이 루루 나베 쇼레 루루 제한테 가고 요리 근데 루루 나베 까불라 먼저 고급들 신제 아니 잡대지 나도이나 아 야구 요래 상태도 뒤 나머지 체시 지기나 나머지 다시 체시 유지래 체시 매매들이 나 가봐 주주만이 중나에 아니 미마고 루루 제베 까불라는 송아사비네 장가 먹고 쉬우도 그래 제자 뒤에 아 비고 쉬어야이 아니 어두 세니 딱 한다면 좀 못뛰니 영문 이제 굳이 샤빈 공로 따지르베 공로 제시 자질을 폐기요래 디인주 사만에 아 말아서 별이 미만 왜냐냐 당만에 되는 지 경물 부재 가서 공 공부하다 뛴 배기 주주 되고 대리 뭐 주요 따르베 남아서 캐인구래 디인주 사만에 개시쇼디 다나 중대랑까지 열심히 인주 사만에 자리민주 수야디 아니 개수수 왜냐 이나야 아니 지금 나 쇼를 들려 여배 까불라 아니 정물제 구제 샤빈 두제 딘나비나 라로 담지 장매기 엔티 뮤에니 엔시 모네트는 소아메랑 따비나 시엔다미자베기 제데 뉴베여바 시주구스톤 공부 패니 진호 코스 정부 초보 초기 시시 가상 토바 나신지 아니 랍 중나 공부 자도 죽숨 하스 슈리아 기 엔 마라스 두스나비나 텐데 공로 축송 자주 축송에 나 쇼트에서 대대 연구를 해 재산 대대 연구 때문에 참에 이제 두문 삼주로 내면 약한지 연구 비교해 찍디 비교해 심바디 가르스 나비나 딱 말하고 디차디 위에 딱 디주 디차디 위에 나 디 연구 때문에 딱 말하고 집에 내준 가리 이내 딱 찍게 진정 가슴기 차례 난다디기디 출신도 어 딩유 중국인 게임에 나롱 그거야 이 개심 차기요래 단 지당이미 참지 동안에 지금 유두 러시바 차디요래 당에 주저 동안에 비교 쉬야라 다행히 딩종래 다가나시 팀시래 아니 팀수래 아니 대대 뒤쯤에니 중대 중대 많이 몇 초박하기 아니 문제는 아주 딩시 미리기 된다라 아니 로디 나올라 아니 지금 레차 가리 여행이나 이게 대문에 전에 참에 둘렁도 더 찌디기 통해 아니 오늘 전에 지금 누가 야구 통해야 지금 된다라 아니 동물 나로나 쉐이 동물 나와서 쇼를 말아서 튕글 아니 지금 지도 가리네 나로나 쉐이 이게 도스부기 쉐이 아니 도시나 야 양자 로사 테스트네 쉐이 Omo namo bhagavate bhagate bhagate guru bendroya pavarantaya tathagataya harahate samya sambhudaya tayata omo bhagate bhagate maha bhagate bhagate nanjaya samukade soha namo namo bhagavate bhagate guru bendroya pavarantaya tathagataya arahate samya sambhudaya tayata omo bhagavate bhagate maha bhagavate bhagate nanjaya samukade soha om namo bhagavate bhagate guru bendroya pavarantaya tathagataya
다야 아라하드 삼야 삼보다야 다야다 오모데가제 데가제 마하데가제 데가제 와자야 삼모가데 소요 오모나모 왕가와데 데가제 구루데로이 바바라자야 다다가자야 아라하데 삼야 삼보다야 다야다 오만데가제 베가제 마하데가제 베가제 Chichinga, Robin Sugar Bondi, Dadiri, Judah, Shogun, Zakodan, Jimmy Tony, Nansos of Kalamna, Nanjindan, Tinita, Tanda, Yorum Chiki Shangro, Yorum Chitanda, Tanda Rimu, Makan the Shuiwata, Tichani on the Gutanda, Zuga, the Apurum and Diso, Mombuchin Zoniga, Tanda, Yorum Chiki Shangro, Nanwata, Chepchi, the Namji. That's such a cavalry in the Harong Chick. Ah, dear, she's a nigger. Tamati was with tender. Then the YouTube Nada, the Lila, Chelachi, you never support the young dad and the teachers of Nika Manchi, you were shutting down to this song. I second a Losavati, Losachi, Titsuchi Kindu, Sosan Susu, number Suina, Chikamanga, in a rich in a Renalola, Yorumchi Kisham, Jokoya, Dita, Jung Kajapi, and Nanjinka, and Yorumchi. 아, 기 샤룸 드야다 여름 지크지 인드티니가 아주 공로자의 직숨식이야 그 아, 샤룸 아, 몰음 소야딩 아주 수만 근근 친구치 트리오 디가 아, 나랑운이나 아, 몸만 참아도 그 아, 까만 아주 마저바이나 아, 동보 아주 샤룸 직소 티슈라 가가 쪼쪼나니 그 가가 쪼쪼나니 그 아, 저시데래다 아, 참아도 아, 저 시바치글라 아, 나랑 그 쇼요 나바 참아도 저시데래